Архивный отделди вичин кӀвалах муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновича тестикьарнавай пландин бинедаллаз тухузвайди я. Архивный фонддал, отделда лагьайтӀа, 108 фонд ава вири. Архивный отделди архивохранилищеда 2017 лагьай йисан январдиз авазвай 17731 дело. Абурукай 14411 дело управленческий документация, 1929 лагьай йисалай 2010 лагьай йисалди. И управленческий документациядик акатзава чаз похозяйственный ктабарни. Похозяйственный ктабар чаз авазва 3424 дело. Абур гатӀунзава 1938 лагьай йисалай 1996 лагьай йисалди. Вири сельский поселенийри. А гуьгъуьнлай къвезвай йисар сельский поселенийри чкайрал хуьзва временный хранениедал. Единственный, Кьасумхуьруьн сельский советдин ктабар авазва чаз архивда 1990 лагьай йисалди. Личный составдин ктабар авазва 3198 единица хранения, гьабур гатӀунзава 1940 лагьай йисалай 2007 лагьай йисалди. Личный составдин документар лагьайла, абур язва зарплатайрин ктабар, приказной ктабар, основной гьа ктабрай къачузвай справкаяр пенсийриз физвай инсанри. Личный происхождениедин документар ава, 20 дело, ругуд касди. Абур гатӀунзава 1940 лагьай йисалай 2010 лагьай йисалди. Личный происхождениедин документар язва инсанрин документар я, къуллугъар авунвай, район патал зегьмет чӀугунвай, райондиз чпивай жедай вири хъсан кӀвалахар авунвай инсанар, инлай виликан гьабуруз квез тӀварар кьада, сад лагьайди абурукай язва Габибов Аруж Габибович, Абдужамалова Фатимат Абдурашидовна, Ханбалаев Играмудин Ханбалаевич, Алиметов Саид Алиметович, Казимагомедов Гаджимагомед Казимагомедович и Тагиев Паша Гаджиевич. Ихьтин документар чна мад кьабулзавайди архивдиз, къуллугъар авунвай, ну, вири рази туш чпи абур гахкуз, разибуру хкиз гахкузвайди я. Ну, виридабур кьабул жезвайди туш, конечно, инлай вилик къуллугъар авунвай, район патал зегьмет чӀугунвай, райондиз са вуч ятӀани авунвай гьахьтин инсанрин документар кьабулзавайди я. И 2017 лагьай йисуз документар артух хьанва 257 делодин. Чна кьабулнава документар Цумурский сельский поселениеда 61 дело, Эминхуьрский сельский поселениеда 48 дело, Улугатакский сельский поселениеда 48 дело и архивный отделдин документар 100 дело. Вири йисан эхирдай хьанва 17988 дело. Кьве номенклатура гьазурна чаз, сад язва районное управление образования, кьвед лагьайди язва управление сельского хозяйства. И описяр гахкузвай идарайризни, номенклатураяр гахкузвай идарайризни чна гузва методический помощь. Методический помощь язва куьмек, гьабур гьикӀ гьазурдатӀа, номенклатураяр гьазурдайла статьяяр къалурун, гьи статьядай физва, шумуд йисуз хуьда документар. И описяр составитьдайлани гьабуруз тийижир шей чирна чпи къалурзава гьикӀ ийида, вуч ийида, къвезвайвал къайдада. 2017 лагьай йисан отчётный периодда вири архивдай ганва чна 777 справка. Абурукай 349 справка организацийринбур я, учрежденийрай атанвай запросар. И 428 справка инсанрин обращенияр я, гьабуруз жавабар ганва. Справкайрин къайдаяр гьар жуьреяр ава. Например, исятда архивдай ганва чна о прописке лугьуз 526 справка. О прописке в основном герек къвезвайди я исятда паспорт къачузвай инсанар районда по достижении возраста 14 йис хьана, чпи вахт хьана паспорт дегишарзавайбур. Гьахьтин ксари абур я о прописке лугьудайбур. Ну, в основном выясняться о прописке справка гудайла, факт регистрации на 6 февраля 1992 года. Гьа йисуз Россияда авани, авачирни гьам выясняться я. И о неимении архивных документов гана 43 справка. Гьам яз инсанар обращаться хьана, например, чаз авачир архивный данныяр, гьахьтин ксариз гузва чна авач лагьана. Выписки из приказов, приказных книг. 124 справка гана. Абур яз приём, увольнениедин справкаяр инсанрин, колхозра, совхозра кӀвалахнавай, заводра кӀвалахнавай. О заработной плате. Вот справка, зарплатадин справка кӀанзавай инсанар къвезва, гьабур обращаться хьайила гузва чна справка составитьна. О стаже работы, о земельном участке 12 справка гана, о хозяйстве кьуд справка гана, о составе семьи ругуд справка, выписки из протоколов администрации ругуд справка. ГьакӀ ихьтин куьлуьз-куьлуьз маса абур гана, о переименовании района, о переименовании совхоза, о дате смерти, о дате рождения, о фамилии, гила ихьтинбур перечислять авуртӀа, куьлуь-куьлуь абур формаяр самбар авай, чна гьар жуьре справкаяр гузвай. Запросар в основном къвезва чаз МФЦ-да. МФЦ-да къвезвай запросар яз гзаф пропискадинбур. Исятда за лагьай формадин къайдаяр я, паспортдин абур дегишарзавай, къачузвай, 14 йис хьана районда паспорт къачузвай кьван вирида архивный справка кӀанзава виридагай. И паспортный столдай гузва чаз запросар, гьабурни яз гьа паспортрихъ галаз связанный запросар я, инсан гьинавайтӀа чирзавай справкаяр. Пенсионный фондунай къвезва самбар запросар, гьабур яз инсанрин возраст хьана или по инвалидности фидайла пенсиядин абур туькӀуьрун патал, гьабурун выписки из приказов, зарплатаяр кӀанзавай, абурун зарплатаяр, гьа справкаяр, гьабуру запрос ийизвайди. Адвокатский запросар жезва, сельский поселенийрай жезва самбар запросар, и районный администрациядай жезва тӀимил-шимил. ГьакӀ гзаф чкайрай ихьтин запросар къвезва чаз. Ну, справкаяр гузва чна гьар жуьре фондарай, гьабурукай яз, например, совхоз Герейхановадин, консервный заводдин, гьа муькуь первый, второй отделенийрин, абур кӀанзава гзаф выпискаяр, зарплатаяр. И совхоз Самурский, гзаф гузва совхоз Зардиянский, совхоз Айдинбековский, Агасиевский, Дуствол совхоз, гьа гзаф фондарай гузвай чна справкаяр. Архивный отделда 2017 лагьай йисуз чаз ихьтин фондарз тӀвар хтанвач. Фонд хквезвайди я, если идара ликвидировать хьана, чкӀанваз хьайитӀа, гьа арада. Чаз исятда и адал алаз чи пландал приём документов авун консервный заводда. Сифтени-сифте консервный заводди чаз ахчуз кӀанзавайди, ахпа Коммуна совхоздин документар. Ахпа куьлуь-куьлуь идараяр авай, тӀимил документар авай чкаяр ава, гьабур ахчудна, вилик квай чи консервный завод я. Чаз авазвайди я архивный отделда список номер один лугьуз чи документ. Гьа список номер одинда чаз авазва 40 идара. Гьа 40 идарадихъ галаз чна гьар пуд йисалай тухузва паспортизация, гьабуру приём документов, гьабур жезвайди чаз постоянно. Чна кӀвалах ийизвайди гьа идарайрихъ галаз, гьана ава 16 сельский поселениярни чи муниципальный идараяр чи районда авай. И список номер двада авазва чаз 95 организаций. Гьабур язва список номер два лагьайла, архивда уже авазвай документар. Ну, чна кӀвалах тийизмай, уже банкрот хьана, ликвидировать хьана, документар приём хьана, уже архивда авай фондар я гьабур. Гьабур авазва 95. Чаз къвезва проверкаяр пенсионный фондунай. Актар ийизва, гьахьтин абур ийизва, документар составить, замечанияр чи архивдиз пенсионный фондунай авач. Къенин юкъуз архивда вири герек тир оборудование авазва. ва авазва пожарная охранная сигнализация. ДакӀарал алазва ракьун решёткаяр, входной ракӀарал ракьуникай авунва броня. Архивда авазва ракьунин стеллажар, 245 погонных метров. Гзаф документар тунва коробкайра. Гьабур количество язва 10992 единица хранения тунва. Адаз лугьузва картонирование. Коробкаяр чаз мад авазвайди, гьар приём хьайибур чна тваз коробкайра, ахци хъийизва полкайрал. Но вири картонирование ийиз хьи, картонирование авунивай абуруз чка самбар кьазва документри, чаз чка тӀимил авай куьне завай вири абур картонировать авуна эциг жезвач. Архивный документар гьамиша са гьавада хвена кӀанзавайди я, 15 градусдилай еке хьана кӀанзавач температура, и влажность 40-лай аватна кӀанзавач. Гьава хуьн патал чаз авазвайди я кондиционерар. Еке абур я, специально архивдиз рассчитанный. Вацра кьве сеферда архивда ийизва обеспыливание. Санитарный йикъар авуна, вацран сифте кьиляй эхир кьилелай или юкьварилай гьакӀ авуна, обеспыливание тавурла дуьз жезвайди туш, ам постоянно икӀ авун кӀанзавайди я, гьава гуз документар хвена кӀанзавайди. И цӀинин 2018 лагьай йисуз чи пландик квазва документар кьабулун Кьасумхуьруьн сельский поселениеда, районный администрациядин и архивный отделдин номенклатура кьабулун. 2018 лагьай йис язва паспортизациядин йис, гьар пуд йисалай къвезвайди я паспортизациядин йис. 2015 лагьай йисуз хьанвай тир, гила 2018 лагьай йисуз мад хъжезвай чаз паспортизация. Чна уже паспортизациядин постановлениени акъуднавайди, графикни составитнавайди я, и до конца месяца чаз жезвайди я семинар. ЦӀинин йисуз чаз архивриз сувар я, югъ я. Архиврин, Россиядин архиврин 100 йис жезва, Дагъустандин 95 йис жезва, и юбилейный суварар я, еке абур мярекатар жедайди я. 10 лагьай мартдиз архиврин югъ я, наверно, гьа юкъуз чи архиврин ама суварар отмечатьдай хьтинди по республике. Чна чи сувариз талукь тир ихьтин буклетарни акъудзава архивда, и ихьтин абур я, 100 йисан Россиядин и 95 лет Дагъустандин архиврин суварар тир. Ихьтин буклетар жеда, ибур чна раздаватьда районда идарариз, чи управлениедиз по архивным деламда, гьабуруз виридаз ракъада чи и буклетар.